Gila lu. Lu yang gila. Lu mana sih kok? Lu mau ke warung. Malam-malam kayak setan lu. Lu dia setan. Lu kemana? Gua mau ke warung. Mau ke warung ngapain? Beli micin gua. Ya makan micin pun tadi linglung lu. Modal linglung gua. Toh, ini gua mau nanya, utang gua tinggal berapa sih? Utang lu tinggal dikit lagi, kurang lagi. Oh, tinggal dikit lagi berarti gua bisa ngambil HP atuh. Bisa. Bener. Benar. Terus kalau si Madu si Petong, si Anggur pada bayar. Si Madu udah bayar. Yang bener lu tuh. Gua juga kaget ngeliat dompetnya si dia. Buset tuh orang. Tumben-tumben isinya banyak. Jadi si Petong tuh si Angga yang belum. Ah, ya susah sih mintanya pokoknya. Jadi ada apa-apa ya gimana? Gua bingung, gimana kok bisa bayar utang? Ini tuh bocor dari mana ya? Gak tahu. Sempet curiga gua. Makanya. Bodoh amat, ini dari utang lah. Iya. Si Angga itu. Enggak, lu ngapa ketawa? Nangis. Lu kenapa nggak nangis? Gimana gua nggak mau nangis kok? Duit gua hilang, emas gua hilang, udah duit tinggal segitu-gitunya, emas tinggal segitu-gitunya. Udah punya lu duit itu. Lah itu duit buat bayar utang lu kok. Diambil. Udah nggak apa-apa aja ini. Udah nggak salah lagi. Lu siapa? Pasti si Madun lah. Tentu anak pasti ngipri. Lu dari mana? Muka susah. Iya kan? Ya juga sih gua. Untuk badan kayak pagar pabrik. Iya. Nggak mungkin dia bisa bayar utang. Makanya. Gua tadi sempat curiga dia bayar utang. Coba banget utang kepokan. Iya. Lu percaya nggak kalau si Madun yang jahatin lu? Ya, gua percaya nggak percaya sih, Di. Udah gua mending kita ke rumah RW aja dah. Ngapain? Kita laporin tuh tukang ngipri. Kita bakar sekalian kalau ketahuan. Ya kita bakar lah. Ya udah, nih aja juga gue ini mau ke rumah Pak RW mau laporan. Ya udah Lu kita ngikuti aja lah. Ayo lah. Gua juga kayak seru nih si Madun kayaknya kalian. Ayo. Kok si Madun Ayo, bunuh orang kita kayaknya ke seru. rumah Pak RW. Iya, yuk. Jalan. Pak RW. RW. Pak. Pak RW. Pak RW. Pak. Pak RW mana lagi Pak RW? Mana Pak. RW? Kayaknya Pak RW-nya nggak ada deh. Kayaknya nggak ada nih. Ah, di dalam kayak Tidur, tidur. tidur. Panggil lagi terus. Pak. Pak RW. Pak. Pak RW. RW. Pak RW. Iya. Mana Siapa Pak ini? RW? Iya. Ini siapa ini? Ini siapa ini? RW-nya nggak ada. Kemana, Mana, Pak? Bang? Pak RW-nya lagi sedang pergi, ntar sebentar lagi pulang. Buset RW jalan-jalan mulu. Manja banget lu kayak setan. Ini RW bukan sih? Tungguin aja, ntar sebentar lagi pulang ya. ya. Lama. Iya, lu kelamaan nggak? Udah kita langsung aja ke Mas Madun. Iya, kita Mas Madun aja. aja. Lama aja itu. Ayo, ayo. Ayo lah. Ayo ikut lah. Eh, Bang, ikut Bang. Eh, kita ke Mas Madun. Don, keluar lo. Eh, keluar lu. Woi, keluar lu. Kenapa nih rame ke rumah gua? Hei, kecoa kakus. Buset dah. Gila lu ya, diem-diem lu, bisa-bisanya lu ngerampok rumah si Angga. Lu lihat dong si Angga kasihan. Lakinya siang malam nyabutin kabel buat dia makan doang sama bayar utang, lu rampok rumahnya. Enak aja lu, jangan asal ngomong lu, Di. Udah deh, lu ngaku aja nih. Kok lu omong nih orang. Ngaku aja lu. Kagak. Tadi lu duit dari bayar utang gua, duit dari nyolong kan? Kagak lah. Sial. Hei, dari mana lagi kalau bukan dari nyolong? Gua tanya. Eh, dah, enak aja lu tadi gua habis kali kiteng. Jangan asal ngomong lu pada. Tolong dong, duit gue balikin sama mas gue. Hei, kalau lu nggak sampai balikin duit si Angga, gua bertiga sama anak-anak TikTok bakal habisin lu. Eh, tega amat lu. Kok? Jangan dulu dulu. Ngaku aja lu kalau lu yang ngambil. Kagak, gua nggak ngambil. Bang, bagaimana sehat kabarnya? Alhamdulillah bos. Lu kemana aja baru kelihatan? Buset kemarin saya dagang. Aduh, Gimana pemuda lancar? lancar. Eh Dun, gua kan nggak enak lu bayar utang hasil nyolong. Eh, dah, enak aja lu. Jangan asal nuduh aja lu. Mana buktinya kalau gua nyolong? Wah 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 wah. Ini pada ngumpul bayi nih, ada yang ngawur duit. Gaur duit. Emang gua 7 bulan. Lu denger ya, lo tahu masalahnya nggak? Ya gua nggak tahu, makanya gua ada apa lu ngumpul-ngumpul? Ya lu udah tahu rujak bebek. Nih anak, tau nggak? Udah ngambil duit si Angga. Nyolong nih anak. Lu bener Dun? Kagak, gua mau nyolong. Eh, capitan risol. Lu asal jangan nuduh aja, ada nggak buktinya? Eh Gatet, lu jangan bela-belain si Madun deh. Gatet. Orang maling lu bela-belain. Ya sekarang mana buktinya kalau dia maling? Ada nggak? Tong, ini bukan masalah maling. Ini anak udah ngipri, tau nggak? Ini dia melalui banda gaib, nyolong duit si Angga. Lu jangan asal nuduh aja, emang Madun tampangnya kayak kain basah. Lepeh. Tapi lu jangan nuduh kalau nggak ada bukti, lu jadi fitnah nih. Gua udah bawa ketua pemuda lu, jangan sembarangan. Yang mana? Ini. Ini. Gua kira jalur hajatan. Buset, kuning banget lu. Udah, ketua pemuda kasih arahan yang benar. Anak apa iki mereka yang kumpul-kumpul di sini? Apa sih? Dasar planet mana itu? Lu nggak pada tahu kan? Enggak. Di gua artiin. Coba. Mendingan lu pada mandi air beras. Iya, emang gue beranak. Emang bener kan begitu? Betul. Tuh, coba lagi. Beras. Masak lu. Wis, aja menang konon. Kalau laka buktinya, wis kita bubar baik, kita bikin pos buat besok-besok mau buat ronda. Aduh mual deh gue ini. Ngerti lagi kan lo bahasanya? Kagak deh gue. Jadi kita suruh pada bubar, besok kita bikin ngeronda. Kita rolling. Kalau emang si Madun maling, nyolong, kan nggak ada buktinya. Bener nggak? Iya, emang gak ada Ya bukti. udah. Nah, benar sih, nggak ada buktinya. Terus ngapain lu dibawa orang begini ngarak-ngarak? Gue bukan masalah begitu. Ini anak utang sama si Koko bisa tahu-tahu bisa bayar ya kok. Emang ya gue iya. kaget lah ya kan. Secara mukanya dia kan kayak plastik sampah. Lu emang dapat borongan, Dun? Iya, tadi dapet gua. Tuh. Dia emang Lu si kok mulut lu jahat sama orang. Bukan begitu kan emang orang di sini kan yang dicurigai kan dia. Ya, gua mau ngikut aja. Gue gak boleh deh main sama dia di tukang gosip tau gak? lu juga Emang sama lu Di. enggak? Mulut lu benyenye lu. Borok lu. Udah tuh. Bocah-bocah suruh pada pulang, mana kagak bisa matiin TV. Udah bubar. Ya wis, bubar wis. Tuh, udah mau udah. Ya udah. Gua lapar banget lah. Makan dulu lah, ini makan. Siapa tuh yang bawa gendong? Aduh. Bau bebek. Bebek lu. Gila kali lu. Ngapain lu keledongan gue lu? Lu orang beranak lu. Emang gue nenek. Gila kali. Ngagetin bae lu ah. Lu lagi ngapain sih? Tuh, gue lagi ngedit foto gue tuh biar ganteng. Buluk mah itu. Emang gue oncom. Lu jangan pakai HP lu kalau mau ngedit. Pakai apa? Baskom. Buset. Gila kali lu. Udah, jangan begitu nih. Ngomong-ngomong mana nih yang ronda? Ini bocah belum pada datang bener-bener Ngomong. dah. Janji jam segini belum pada datang. Lu gimana sih Tong? Lu bel lah. Kagak pada aktif nomornya. Oh, Ya gue tungguin dari tadi gue sendirian doang sampai gue belum kelar ngedit foto gue. si Koko belum datang ini. Kemana si Koko ini? Terus si Madun juga. Nah, ini di bocah juga belum datang. Ah, Malam begini lagi. udah biarin. Udah emang kemarin lu kenapa sih si Madun diarak begitu kayak orang maling pean? Gue sih gimana ya pikirnya. Kayaknya tuh anak bener-bener karena dari mukanya boleh muka orang susah toh. Iya dia susah juga bukan berarti dia maling di. Iya juga sih. Iyalah. Gue sih kan yang penting gue udah minta maaf. Ntar gue minta maaf dulu sama dia. Ya udah yang penting lu minta maaf dah biar nggak ada satu permusuhan di antara kita. Iya, benar. Ini kita bener-bener cari nih siapa nih yang ini nih yang sebenarnya yang pada mutil. Wah, kutil. Iya, Buset. ya begitu kan. Ada tuh kutil lu. Mana ini cetakan kue rangi belum pada datang lagi. Karet nih orang. Woi. Gua bae lu. Koko nih. Weh, mau kamu tekuk aja sih kok. Sedih. Sedih gua lah. Sedih ngapa? Gua duit pada hilang. Mata gua kan, gua nggak bohong. Bener kali itu ini kok. Lah, bener banget. Masa sih Pesina kan berangkat tuh kayak di bawah banget kayaknya nggak pernah bisa lah itu baru dibuka. Gua bingung lah, udah bingung nih. Buntu gua, buntu. Lu sih tuh apa kok tukang terus kata gua mah, jadi lu kena ajab tuh ya. Gua kan? kali gua ya. Ya itu ntar introspeksi aja dah kok. Ya udah sekarang begini aja kok. Jangan dipikirin dah. Ini lemes banget nih, gua ngerinya dia pingsan. Gua kayak kemarin pingsan Terus di bawah itu. Kemana sih, Mana Tom? puskesmas. Ini dijeksi lu waktu gua Buset, tak borok lu. Jeksi, cepetan dong. Ya udah, lu Gimana dong caranya nih? Udah Gua makan bingung. belum? Belum. Makan ya Pakai apa sih tuh? Pakai apa? daun tales. Buset. Salah gua. Iya takutnya enak itu dikuningin. Gua udah nenek. Ya udah dah sekarang begini aja. Pada tenang dulu nih. Lu sabar aja deh. Jangan umbar-umbar dulu, ntar kita selidik ini kita manggil ronda. Makanya. Ini mana pada kemana? Kita mau Mudah ngadu aja siapa ronda ya, hari enggak? ini ada hasilnya. Lu gua telepon. Lah, buset ya. Ini dia nih, congcotnya baru datang. Gua tungguin lu. Bener-bener lu. Dari mana aja lu? Gua Tong, gua ketemu Tong. Ketemu siapa? apa? Tuyul gua. Tuyul. Masih ada aja tuyulnya. 2020 mah udah zaman tuyul-tuyul. Kemarin lu gua lihat di TV viral nangkep tuyul di botol. Bener kan? Ya bener, cuman gua lihat apa isinya. Apa isinya tuh? Orang nanam toge. Buset, lu bocah SD lu tugas. Serius gua. Wah, ini bocah Bener lah, jangan mabok lu ya. bohongin. Lu bener Madun. Gua aduh gimana ya gue secaranya tukang gosip gue nggak kayak elu. Iya, ini bocah gara-gara ini nih gali sepiteng ditelan bae nih kali orang. Buset, kuning mulutnya dong. Iya, makanya. Coba lo ngomongin jangan yang bener, jangan buru-buru lo. Yang buru pelan-pelan pelan-pelan. Apa Kayak ngambil gaji lo. Ayo coba apa yang coba ngomong pelan-pelan. Tadi gua ketemu tuyul, Tom. Di mana? Di mana? Enggak, lu serius? Lu serius? Ngapain gua bohong? Ya takut gua makan, Tom. Ah, masih ada aja 2020 gituan ya. Lu si Madun punya bisa ngeliat tuyul, dia indigo lu ya? Mana gua tahu. Wah, ini bocah bener. Terus gimana itu kesimpulannya? Ada yang gendong tuyul, Tom. Gendong tuyul. Udah tau. Ini gue di merinding deh. Ya, iya ini. Mana nih? Lagi lu jangan ada. Enggak, itu lu kenal sama orangnya. Kalau nggak salah sih, yang kontrakan, Tom. Kontrak. Itu orang perantau kali Tom. Orang kontrak orang perantau. Iya, orang sini mah kayak nggak mungkin. Ntar dulu ini bener tuyul ya. Emang bener jelas ngeliat jelas jelas. Jelas gua. Tadi gua habis pingsan, Tom, sono. Bukan tuyul. Udah apa gue di mana? Lu tahu Dun orang mana itu? Ya sih, salah dia orang kontrakan. Bener. Oh ya udah. Lu tahu kontrakannya? Tahu gua. Ah, gini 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 diam, diam. Pokoknya udah kita satrolin aja dulu dah. Tapi kita nggak ada RT RW dong. Udah ntar RT RW belakangan kalau kita emang bener baru kita bawa ke RW. Lu duluan ya, soalnya gue takut. Enggak, gua takut juga. Enggak, lu Enggak, maksudnya sama aja Ya, lu. gua kan lu jangan Ya, bohong ayo. ya. Kalau lu bohong ter gua DP di pohon pisang lu. Bodo amat lah. Orang gancet. Iya, abis dia takutnya kan dia suka lamur. Apalagi kalau lagi lapar kan suka oleng. Makanya bisa mobil kali oleng. Enggak duit. Gua serius nih. Serius. Kita sama aja. Wah, labrak sekarang. Nah, udah dah, Iya, ya. anterin gua. Ayo, Bareng-bareng dah, berempat lah. Ayo. Segini doang nih. Dun, mana Dun rumahnya Dun? Ini, Tom, Tom. Oh, di rumah ini. Bukan udah dijual ini rumah. Tom, Tom. Iya, gua nggak boleh. Ini, ayo, ayo. Udah, kita gerbak aja. Wah, ini orangnya Blay. Ini orangnya bener kan? Wah, ini dia nih, orang ini. Bener nggak dia yang mau tuyul? Iya, dia. Waduh. Serius lu? Iya, Tom. Balikin, mas gua, duit gua balikin. Apa kita, Bang? Lah ini ngapain nih pakai baskom begini? Ente main Aduh, kapal ketek-ketek. Ini bocah. Aduh, maaf tuh Blay. Mas gua gimana nih, Ki? Ya minta lah mas lu. Jadi Mana, bener Bang? Bang, abang yang ngambil emas teman-teman saya, duit-duit teman saya. Saya nyari duit dong, Bang. Berarti selama ini dia yang ngambil duit warga dong. Ah, Tong. Coba Tong lu ngomongin dia ini Eh, orang. jangan begitu Bang. Kalau nyari duit yang benar. Jangan rugiin orang. Iya. Daripada ternak tuyul, mendingan ternak tomcat. Iya kali gatel leher lu. Iya viral. Iya. Asal enggak abang jadi artis TikTok. Nah, makanya lu kerja yang bener, nyari duit yang bener, jangan begini lu rugiin warga namanya. Ah, sambal pecel. Kan ngapain kita ya, Bang ya? Ya, Bang, nggak bisa Ah, gimana begitu. caranya sekarang gimana ya harusnya? Nggak bisa dengan maaf-maaf, Bang. Abang tetap saya bawa Udah kita serahin kemana pokoknya. Ini ke RW lah. ke RW. Biar dia yang nggak ini lah. Biar diadilin Jangan sama RW. biar diadilin Oh, gimana. biar baiknya aja dah. Parah nih orang. Besok-besok jangan begitu, Bang. Dun, Ayo. lu kemarin udah pada duduk madu nih. Ya, maaf lu, maaf Maaf lu. lu, gua minta maaf sama lu. Iya. Gua kan dulu karena muka lu tuh nggak enak banget. Iya, ya kan? tuh. Lu tau gak mukanya kayak apa? Kayak apa sih, Tong? Sodokan kue putu. Ayo, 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 ayo. Eh, gua nih.